Kua hapa anō te ture, e puku ana te rae o tētahi whānau nō Rūātoki, whai muri iho i te urutomotanga o tō rātou whare e te ture i te pō horoi ka taha ake. Heoi i te mutunga iho he hapa. I kōrero motuhake mai te whānau nei ki te karere i te rangi nei. Tahi i konā i te kōrero ki tōku pāpā, pēnei noa. He mahara mōrikarika, ka mau tonu haere te wā. It's like shit. Who do they think they are? They just treat you like dirt. Mataku mō ōku mokopuna, ōku tamariki, ōku mokopuna. Koia te urupare ki tā ngā pirihimana mau pū urutomo i te whare o te whānau Teepa ki Ruātoki nei, i te takiwā o te poupoutanga o te pō horoi, ka pahemo. I te moe noa iho mātou, kātahi ka kite au i ētahi, i ētahi rama, he rama mai tētahi waka topatopa, ētahi rama pū, pū whero i runga i ahau, ka āhua tumeke katoa. I opened the door and they just said, step out of the doorway, go over there and their guns are pointing at you, it's really scary. Open my door, holy crap, gun pointing right at me, telling me to stay where I am. Tōna 10 ngā waka pirihimana ki i te tangata, he waka topatopa hoki i whakaeke i te whare nei mā ngā kokonga katoa. I arotakehia te whenua mō tētahi wā, mea rawa ake, he hapa kē. All they said was, Wrong car, wrong house, and then they just pissed off. Kāre i homai he kōrero aroha nei. Kai te whakaaro tonu au mō taua hapa. E ai ki te Tari Pirihimana i te aruaruhia e rātou tētahi taraka i whānako i tētahi pouaka mau pū i tētahi whare i Whakatāne. Ka tuki i tētahi waka pirihimana, taro ake ka haere whaka-te-tonga mā Reeds Road ki Ruātoki. Ā, ahakoa te whakaae o te whānau he mahi tā te ture, e ātetehia ana te āhua o te kawe i te mahi. Me haere tika mai tā rātou, ā, e pai ana. Engari e haere hē mai, ā, kāre e pai. Ka mutu he wheako hahu i ngā mamae o te urutomo a te ture i te tau 2008. I don't want to be branded a terrorist. It's annoying. Kua noho kē mātou ki konei ki te āta whakaaro me, me pēhea te hana huarahi kia ea ai tēnei o nā nawe. Oti ake e wānanga tonu ana te whānau me aha rātou ināianei, heoi anō te mamae, e kore e ea. Kereama Wright, Te Karere.